Hmasan ngaithlatuhai popo, Lalpa Isu hmingin ditsakna kan hlan cheu. Khawvel buoina le harsatna tam tak kara inleng inla khawm, chuong buoina kar chun Lalpan hun ṭha mi pein chanchin ṭha hril thei le ngaithla thei dinga a mi la buotsai pek hi ei vangnei em em a, ei Pathien kuoma ei lawmthu hmasa takin ei hril a nih. Pathien thu inpawl tlangna dingin Mathai bung 9 chang 35 kawng thlanga tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chun Isu'n a inkhawmna inhai inchuktirin ram chanchin ṭha chu hrilin, damnaw tinrenghai le nat tinrenghai sukdamin, khawlien le khawchinhai popo a fang pei a. Lalpan thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Tuta ṭuma Pathien thu ka hril nuom dan hi class lak ang deuin hril ka nuom a. Lungril le thitak zeta ngaithlatuhaiin mi lo ngaithla pek dingin ka fiel cheu a. Malsawmna dong dingin ditsakna kan hlan bawk cheu a nih. Ei thu ngaia inthawk ei mimal nun senga chona thar mi pe sien ka nuom a. Chu chu ka ṭawngṭaina a nih. Ei thupui dingin chanchin ṭha puongdar le chanchin ṭha inlangtir inbuk tawk ti thupui hmangin inpawl tlang inla ei nuom a. Chanchin ṭha puongdar, gospel proclamation ei ti. Chanchin ṭha mihai kuoma inhriettirna sinthaw. Chanchin ṭha la tlung nawhai kuoma chanchin ṭha intlungtir. Chanchin ṭha hre nawtuhai kuoma hrilhrietna sinthaw. Chau chu ni lovin, chanchin ṭha hre tahai kuoma khawm chanchin ṭha inchuktirna sinthaw hi gospel proclamation a nih. Chanchin ṭha puongdara um hmang hin Pathien lunginsietna chun a Naupa Isu Krista damna tling khawp ringna mi pein, lunginsiet sandamna chang dingin a kuom ding a mi ṭhuoi hlak a nih. Chu chu chanchin ṭha puongdarna rawngbawlna chu a poimaw a. Chu rawngbawlna sinthaw dinga ko ei ni bawk a nih. Chu kona chu hun liem ta inthawk khan vawisun chen hin chawl loin ei la thaw a. Isu hung hma khat le ei dam sung ni popo a ei sin ropui tak ding khawm a ni hrim a nih. Chu sandamna chanchin ṭha inhriettirna sin chu chanchin ṭha puongdar ei ti chu a nih. Khing tieng panga chanchin ṭha suklang, gospel demonstration ei ti nuom a. Chanchin ṭha hi hril le puongdar ding chauha ko ei ni naw a. Chanchin ṭha hi a ṭhat zie a taka suklang dinga ko ei ni zie hi ei hriet hril inla um em em a nih. Isu Krista chanchin ṭha hi a puonga puongdar ringawt hin ei mawphurna ei tlak zo am ti chu zawna poimaw a nih. Chanchin ṭha suklang ei ti chu Isu Krista hminga mihai chunga hmangaina le lunginsietna rawngbawlna suklang le a thutak ei inchuktir ang le ei hril ang peia a taka phursuokna nun hi a nih. Chu umzie chu ringumna thu hriltu chun a hrilna thua a um ding tina a nih. Thienghlimna thu hriltu chun a hrilna nuna a um ve ding a nih tina a nih. Simna thu hriltu chun a simna thu hril ding a nei si naw chun a i hril chanchin ṭha khan mi nuna thilthawtheina a nei ngai naw ding a nih. Chanchin ṭha hi a chawitu nun le an buk tawk naw chun, chanchin ṭha hi a chawitu nun le an tlawn naw chun, ieng angin hril ṭhain, hril thlum hlak inla khawm, chanchin ṭha hin mi nuna sin a thaw ding ang a thaw zo ngai naw a, a deng a na ngai naw a nih. Chuleiin chanchin ṭha thilthawthei hi, thilthawtheina neia ei hmang theina ding chun, ei Pathien thu chun, in um dan chu Krista chanchin ṭha le inmawi raw se. Thu chau ni loa ei um dan chu, chu thu le inmawia intlawn dinga inchuktir ei nih. Midang themawi ṭhak lo vuongna nang i ta ding chauin pe hai sien la che. Chu vuongna chu khal dan hre naw la, intinam law chuong i ta. Vuongna chu thilthawthei tak neia siem a ni a, amiruokchu a kawltu nangin a vuong dan, a vuongpui dan i hriet naw chun i ta dingin umzie um chuong naw nih. A neitu le a hmangtu na zir tak naw leiin thilthawthei taka siema um vuongna chu thilthawthei loin a hung um ta a nih. Chuongchun, chanchin ṭha hi Pathienin mal a sawm ta sa. Thilthawtheina nei a ni leiin, a hmangtu'n a i zir naw chun thilthawthei lo anga sawr a ni el a nih. Chuleiin chanchin ṭha hi a hril a, hril chau hi a ni naw a. Chanchin ṭha ei kawl hi a taka ei suklang a ngai a. A taka ei suklang pha pha le thilthawthei chu, chanchin ṭha thilthawthei chu, thilthawthei takin an lang chau lem a nih. A taka ei suklang peina hmuna khan Pathien ram hi a lo ngir suok lem a nih. Korinth khatna bung 13 chang 1-a, mihriem ṭawnghai le vantirko ṭawnghaiin thu hril lang khawm hmangaina ka nei si naw chun, dar inri mei mei amanih, dar benthek inri mei mei amanih lo ning ka tih, tiin a lo hril a. Jakob khawmin bung 2 chang 16 hin a lo hril a. Chun nangni lai tuin amanih an kuoma, thlamuong takin fe unla, lum tak le khawp takin um ro, ti unla, taksa ta dinga thil ṭul in pek si naw chun ieng am ṭhahnem a ta? Chuong bawkin ringna chu thilthaw nei lova ama chauha um chun thi a nih, tiin a mi lo hril pek bawk a nih. Chu laia zawna pakhat hung pieng chu, kohran hin thutak, thudik a ni ei hril ding am, thutak a ni ei inlangtir ding? Thutak hril inla, chu thutak chu a taka ei inlangtir si naw chun iengtin am Pathien ram mihai kuoma tlung thei chuong a ta? A takin suklang inla ei hril si naw chun iengtin am mihaiin hre thei chuong naw kan ta? Chuleiin rawngbawlna kawnga ei insiem ṭhatna ding le Pathien ram det indo lema ei inngir a, hnungzuitu ṭha le det indo ei buotsai theina ding chun chanchin ṭha puongdar le chanchin ṭha inlangtir hi inbuk tawk nun neia rawngbawlna hi ei fepui seng a poimaw ta hlein an lang a nih. Vawisuna ei ngirhmuna lem hin chu hi thu hi a poimaw zuol hlein ka hriet. Pathien thu hi thu chauha inlangtir lova, ieng kawng amani beka a taka ei umna hmun senga, ei rawngbawlna hmun senga ei inlangtir hi a hun ta takzet a nih. Mi kut nghak el lova ei thaw thei um sun, ei thaw thei ve tawkhai hi zawng suoka a taka ei suklang hi a poimaw takzet a nih. Ei lo thaw zo naw a ni khawmin, thaw thei ngirhmuna ei lo um naw a lo ni khawmin, chu lungril bek chu ei put hi nuom a um takzet a nih. Ke khingbai chun a hrat ding angin thil a thaw thei ngai naw a. Kut khingbai chun a nuom angin sin a thaw hrat thei ngai naw a, kawppui khing tieng a ṭha naw leiin. Chuong bawk hin, rawngbawlna kawnga hin Pathien thu puongdarna sin le Pathien thu a taka inlang suoktirna kawnga an buk tawk naw chun, rawngbawlna khingbaiin rawngbawl ei ta, ei hrat ding angin hrat zo naw ei ta, Lalram hi inzau thei ngai naw am a nih. Lalram ei ti thuneina insang, nina insang, ṭhungna insang tieng a ni nawh. Lalram ei ti Lalpan mawphurna a mi pek, ti awi le thu awi taka, ringum taka phur suokna hi Lalram a nih. Ieng leia Pathien thu ei hrila, mihai nuna danglamna khawp chanchin ṭha ei khek dawk zopui ta naw am a na? Ei ti chun chanchin ṭha a taka inlangtirna hi ei tlaksam lei khawm a ni el thei an ta. Ei nen ṭhat seng a poimaw a nih. Pathienin thuneina a mi pek hmanga rawngbawl siin, Pathien thilthawtheina ei nia a tlawm ta tlat chun mani inenfie a poimaw bawk a nih. Kohran mipuihai khawm ei nen ṭhatna dinga poimaw chu, biekin inkhawmhai khawm le ṭhatpuina khawp chun ei inkhawm a ni nawh. Inpakna hlahai khawm ei nun siem ṭhatna khawp chun ei sak a ni nawh. Ei thungai le ei sakhai po po hi an le khawlam ei sie zo. Pathien thu ei ngai a taka hmang tum tlatna hi eini tieng panga a lien tawk am? Joseph kha en ro. Potiphar insunga khan thu chau ni loin a takin chanchin ṭha an langtir leiin, hriet lo rama um ni sien khawm mi po po hrietin, Aigupta rama inthawl takin Lalpan a siem tlat. Sadrak, Mesak, Abednego hai kha thu chau ni loin a takin chanchin ṭha an nuna an inlangtir leiin, lal lungril an tui a ni kha. Daniel khawm thu chau ni loin a takin chanchin ṭha an langtir leiin, sakeibaknei puka thlak hai sien khawm, sakeibakneihaiin iengkhawm an law naw a. Daniel Pathien chau chu Pathien tak a nih tia puonga umin, Sal an intangna rama Daniel Pathien chu chawimawiin a um a nih. Pathien thu va hriet ṭeuna le va hriet inthukna hi a ṭha, a ropui. Amiruokchu a taka hmangtu le suklangtu ei ni si naw chun, chuong hrietna inthuk le ropui tak tak ei neihai po po khawm chu Lalram inzauna dingin hrietna hmang tlak lo a nih. Pathien thu va hriet rawna in Krista thuawina sala mi ṭhuoi lut naw chun Pathien ta dingin hmang tlak ni chuong ngai naw mei a nih. Chuleiin unauhai, Krista hnungzui chu ṭha le dit indo buotsai ding chun nang kei mani hnungzuitu ṭhaa insiem phawt hi a poimaw a nih. Papui pakhat hin a naupa zu ruiin in a hung inlawi a, a lungsenin thingherin lo zep a. A zep zing pum chun, "Ieng dinga zu dawn puma, zu rui puma in i hung inlawi? Keiin ka dawn ti nak a laia nang chenin maw i hung dawn?" a ta, naupa chu hmawlin a zep ta zek el a. Ka ngaituo a, chu mi chun a nau chu a ching ṭha ring a um naw khawp el. Ei insung khawm ni sien, ei rawngbawlna kawng khawm ni sien, entawn tlak, zui tlak hnienghnung ei nei hi a poimaw khawp el. Khuo pakhat kan zinna an local secretary-in zu dawn hlak chu ning a ta. An local ṭhuoitu pakhat chun secretary kuoma, "I ṭawng thei le i zu dawnna zawng hmai angin sen pungin a um a," tiin a zuk khak met a. Pakhat pa khawm inthawk vakin, "E, e, e, iem i ni bik le nang khawm? Indik tak chun maw, cross bula hin i hniekhnung ka zawng a, i ke hnung, i hniekhnung ding aw hi pakhat khawm an lang nawh," a hung ti ve ta thuoi el a. Ei intiem tawn vawng hi a ni leiin, chanchin ṭha hi hmang fuk, nun fuk hi a lo va poimaw de aw. Mathaiin chanchin ṭha puongdarna sin le chanchin ṭha a taka inlangtir, inbuk tawka intlawn a poimawzie Isu rawngbawlna inthawk hieng angin a ziek lang a. Isu'n a inkhawmna inhai inchuktirin ram chanchin ṭha hrilin, damnaw tinreng le natna tinrenghai sukdamin khawlien le khawchien a fang pei a, tiin a hril a. Isu'n rawngbawla a fe khan thu chauin rawng a bawl naw a. A takin damnawhai, nat tinrenghai sukdamin an tlawnpui pei a nih. Khawlien le khawchienhai fangin thu a hril a. Hmangaina kha a takin an langtir a. Damnaw tinrenghai kuoma damna a pek a. Fak ding nei nawhai kuoma fak ding a pek. A hmangaina kha thu chau ni loin a takin an langsatir pei a. Khang anga a thaw lei khan a dongtu ta dingin chanchin ṭha kha awi umin an lang a, an ring pha a, an dam phapui bawk a nih. Rawngbawl dingin sum le pai hi a poimaw zing lai, a poimaw tak chu a ni der nawh. Sum le pai intodelin chanchin ṭha khekin durpui rak inla khawm, ei chanchin ṭha hril a taka tarlangna kawnga hmu ding ei nuna um si naw chun, Pathien ram suknghet dingin hmanruo tling ni chuong ngai naw mei ni. Chuleiin chanchin ṭha puongdar le chanchin ṭha inlangtir, ei intlawntir tlat hi a poimaw a nih. Chu thil chu eini a khata hung insing el dinga nghak chi ni naw a. Mania tum tlatna an nghat lem a nih. Pakhat ei buk a rik a, pakhat nawk ei buk a zang viu chun rawngbawlna a hlawk hmu ding um lo rawngbawltu niin lau um a nih. Chuleiin hienghai pahni, chanchin ṭha puongdar le chanchin ṭha inlangtir hi ei rawngbawlna hmun senga hmang nawk zuol dinga ṭhang ei lak seng hi a poimaw tak zetin an lang a nih. Hril hrat, ro hrat ringawt hin Lalram an din thei nawh. Taka nunpuina kawnga hin Pathien ram hi a ngir lem a nih ti hi ei hriet thar naw um a nih. Pathien rama rawng ei bawlna hin sin tam tak ei thaw a, activities tum tam tak ei thaw ei nei. Ei thaw ding khawm a ni hrim a nih. Chu laia ka hril nuom chu, activities tam tak phur suok ṭeu hi hnungzuitu siemna a ni naw a. Hnungzuitu ṭha ei nina hin activities tam tak a min thawtir lem a nih ti hi ei hriet thar naw um lem a nih. Ei sinthawhai po po hi thaw ding a ni leia ei thaw khawm a ni el thei. Krista ei nina hin rawng a min bawltir am? Krista ei nun hin sin a min thawtir am ti hi zawna poimaw a nih. Chuleiin rawngbawltuhai khawm hieng chen hi rawng ei bawl ta a. Kei ṭhang sain kohrana danglamna a um ei hmu ta naw chun rawngbawl dan kalphung strategy hai khawm ei en ṭhat a ṭul pei in an lang. Khawvel changkang le intlawn peia rawngbawl dan kalhmanghai khawm a thar a thar pei hmu suok naw chun mi ṭhing, mi update lo ei hlaw chu thu khat ni raw se. Lalram indinna kawnga ei thaw hlawk naw chun a poi ta lo ding a nih ti hi inhre tharin, ei rawngbawlna hlawk taka Pathien ram indin suoktu ei ni theina dingin, Pathien min ṭhutna hmun senga hlawk taka sin ei thaw theina dingin Pathien inthawkin varna ei poimaw a. Chu ding chun ama le thaw hmun khat seng hi a lo poimaw a nih. Korinth hnina bung 5 chang 20-a Krista palai kan na a lo tina zawna, nang le kei khawm palaina sin thaw dinga chungtieng kona dawngtuhai ei nih. Palai sin ei thaw chun mawphurna ei nei a nih. Mobieka fe khawmin thu chau ei chawi ngai naw a, thingpui ei khai sa tei hlak ang khan, khawvela hin thu chau hmanga rawngbawl dinga ko ei ni naw a, mihai damna ding khai sa lovin rawngbawl pal ei tih ti hi inlau um a nih. Palai sin thawtu chun a tirtu thu ang peiin a thaw hlak a. Chuong bawkin khawvela hin mi tirtu thu ang peia mawphurna ei thaw suok theina dingin ama le thaw hmun khat, ama le inthuhmu zinga rawngbawl hi a poimaw hle a nih. Ama le inlaichinna ṭha neia rawng ei bawl hi a poimaw. Ama le inlaichinna nei lova thaw ding a ni leia ei va thawna hin a dengkuok hi a len naw em em. Leiin Krista palai ei nina hi a ai ei aw a nih ti hi ei inhriet thar naw um a nih. Leiin thu ei hril khawmin a ai aw zo thei dingin hril ei tiu a. Thil thaw khawm ni sienla a ai aw zo thei dingin thil ei thaw hi nuom um tak zet a nih. Thu le thil thaw inbuk tawka rawngbawl dan hi ei thiem thar, ei thaw thar, ei nei thar nuom tak zet a. Chu ding chun Krista innghatna chang hre a, a thu ang peia thu le thil thawa lung suok rawngbawlna sin ei thaw tlang hi a poimaw ta hle a nih. Ka insunga entawn tlak nun ka nei a poimaw a. Ka rawngbawlna kawnga entawn tlak nun ka nei a poimaw a. Ka ruolpawlna kawnga entawn tlak nun ka nei a poimaw a. Pansak panthlanga entawn tlak nun ka nei a poimaw. Khawtlang nuna entawn tlak, mihai sukhmutu ni a poimaw hle a nih. Chuleiin ei umna hmun le ei rawngbawlna zawn senga chanchin ṭha iengtin am kal ei chawipui ti inthlir kir ei tiu a. Ei lo thaw fuk nawna a um chun bul ṭan ṭha dingin ei rengin insiem thar ei tiu. Lalpan thu mal mi sawm pe raw se.